Und nun folgt Werbung für die Du backst Kerwe daheem du 2020 des Kultur- und Heimatvereins Harthausen. Arriba! Ach Gott, ihr Mexikaner, was hat, ajo, ajo, wir haben Corona. Aber wissen na doch net, dass wege Corona des Johr kee Duackfescht is in Harthause. Qué? Non Duackfesto, aber ich hab was viel Besseres für euch. Passen Sie mal, Obacht. Ah! Ja, da gucken wir mal, die Duackskerwe daheim, du, net, da is wenigstens was Gescheites zu trinken drin. Und die kann man sogar aus Mexiko vorbestellen. +49 6344 1531. Und jetzt Prost, ihr Mexikaner! Oh, Prost, Prost, Prost. Hä? Wo geht's denn do zum Bahnhof? Arriba! Oh.